Jalan-jalan boleh malam minggu ya. Hati-hati lagi. Assalamualaikum. Oh gitu, Bang. Yaudah, gue coba dah, Bang. Dadah, yuk kita contohin nih. Ayo lagi. Gue, Bang. Gue bukan botol pinjol. Full fashion tank. Nganter jual kan nunggu dulu. Aku siap gue. Iya. Di kamar. Di kuping. Banget di kamar. Abang mau nanya ini, soalnya banyak banget di luar sana yang pada pengen penasaran gitu. Oh, masih jengusan udah bisa silat gitu ya. Gini apa? Haji sama Piki ini belajar Haji Kencung, silat Haji Kencung nih dari mana gitu? Maksudnya dari kapan? Ya, perkiraan sih dari 2016. Oh, dari 2016 tuh. Itu langsung bisa apa langsung terbang? Ya, belajar Belajar dulu. Latihan. Belajar dulu ya. Iya. Iya, terusnya nih ada pertanyaan nih, ini sebenarnya pertanyaan dari netizen nih, fans ente berdua ya. Sekarang nih Aji sekolah sama Piki kelas berapa ya? Kalau Aji kelas berapa ya? Kalau Aji kelas 5 SD. Oh, sekolah tuh ya? Iya. Belajarnya sama kayak yang lain? Iya. Oh. Kalau Piki? Kelas 6 juga sama. Kelas SD. 6, SD. Berarti sering ketemu deh? Sering. Satu sekolahan? Enggak beda. Beda. Terusnya persahabatan berdua nih dari kapan sih? Apa semenjak ketemu di sanggar ini? Gue emang udah dari kecil dia main. Dari kecil main. Oh, dari kecil ya? Iya. Oh, dulu pas kecil udah ada bakat atau gimana nih? Sampai orang tuanya itu masukin Aji ke sanggar Ma'ruf? Enggak. Al Ma'ruf. Aji mau sendiri. Iya. Oh, mau sendiri. Berarti ada niatan baik tuh. Terusnya nih Ji nih, kenapa Aji bisa suka sama silat ini nih yang dipelajarin sekarang, Haji Kencung? Kenapa itu, apa alasan Aji sama Piki itu kok suka banget gitu? Apa karena ya ketimbang ada kerjaan gitu atau gimana? Pasti kan ada alasan ya kan? Iya. Apa itu? Kalau Aji apa? Ya, karena kalau kita latihan silat Haji Kencung bisa bela diri. Iya. Terus biar melestarikan budaya Budaya Betawi. Betawi. Oh. Supaya tidak punah. Supaya tidak punah ya. Iya. Mantap. Mantap pemirsa, cita-citanya ya. Dan main, saya bikin salah. Nah. Pertanyaan yang lain nih, prestasi apa yang pernah didapat selama gabung di Sanggar Al Ma'ruf? Prestasi. Kencengkan dikit ngomongnya, nggak usah panik. Ini bukan teror. Prestasi apa? Iya, prestasi apa yang udah pernah didapat? Piala apa gitu? Apa pernah dapat penghargaan apa gitu? Pernah sih waktu itu pas 2017 sampai 2018 sih. Katanya kita lomba palang pintu. 18 kayaknya. Iya. Oh, itu disaksiin berapa orang, Bang? Disaksiin banyak sih. Orang semua tapi? Iya. Iya, orang semua. Ya kali gitu, Jin. Terus paling jauh nih Haji main palang pintu sama Bi ini ke daerah mana gitu paling jauh? Cirebon. Cirebon pernah ya? Iya. Cirebon. Iya, Cirebon. Kalau Iya. di tempat kondangan itu nantinya ada makan siang juga ya? Ada. Ada, ada. Oh, dikasih. Dikasih. Iya. Oh, ya kali minta ya. Iya. Iya. Terusnya ada juga yang nanya nih, cara Aji dan ini mengatur waktu antara latihan silat dengan sekolah itu apa sih? Cara ngatur waktu tuh gimana tuh? Apa orang tua dia biarin deh lu redup gua kalau lu silat. Enggak Kalau banyak. Aji latihan silat sih pas malam libur Malam libur. biar Iya. nggak ganggu sekolah. Malam libur tuh maksudnya malam Malam Sabtu. iya malam Iya, malam Sabtu, Sabtu. kalau nggak malam Minggu Oh, biar tidak mengganggu sekolah. bahasa lu kayak orang kota biar tidak. Ya, biasanya ngomong gua, ya. Iya. Terusnya ada pertanyaan yang lain lagi nih. Harapan buat anak-anak Betawi yang seumuran Aji dan Tinggi ini apa nih harapan buat semua orang Betawi? Pesan-pesan apa gitu yang mau disampaikan? Harapan Aji sih semua anak Betawi biar bisa pada bangun gitu, Bangun lah, sanggar-sanggar, bangun. sanggar, Lu kan udah bangun, ada sadar. latihan. Oh iya. Terus Iya, lu apa nih harapan buat orang Betawi, anak-anak Betawi seumuran di ini? Udah belajar aja bang silat. Terus ngaji jangan lupa. Ngaji ya. Iya. Jadi dulu apa pesan orang tua pernah ngaji gitu? Kudu dijajak ngaji gitu. Pernah? pernah? Iya. Iya. Misalkan nggak ngaji sekali disabet ya? Enggak. Iya pernah. Pernah ya. Oke Aji, makasih ya atas waktunya ya. Iya. Iya. Semoga bisa terus istiqomah Amin. Melestarikan budaya Betawi ya. Amin. Bisa jadi contoh baik buat orang gitu ya. Amin. Terusnya banyak jobnya, Amin. Allah. banyak yang manggil ya. Amin. Pokoknya buat semua yang mau manggil Aji nih, mau ketemu dia tuh berlokasi di mana? Di Selipi. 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 Di Selipi ini Patokannya sanggarnya patokan Hotel Wisma. Hotel Wisma 77 ya. Iya. Ya, terusnya kalau manggil berapa itu? Ajinya doang gitu. Iya. Ceban dapat. Ya udah deh. Ya udah Aji, Bii, makasih banyak atas waktunya. Mudah-mudahan Ya. istiqomah terus dan Amin. bisa melestarikan budaya Betawi sampai ke liang lahat. Amin. Amin ya Allah. Al-Fatihah. Udah jangan banyak-banyak. Makasih ya. Assalamualaikum. Salam. Kak. Jadi begini bang, Iya. kita mau nanya nih, untuk Sanggar Al Ma'ruf sendiri itu sudah ada dari tahun berapa? Kalau Sanggar Al Ma'ruf berdiri kalau misalkan di masjid ini 2006. 2006 ya? Iya, 2006. Cuma kalau berdirinya Sanggar Al Ma'ruf itu 2011. 2011. Ah, iya. Terus jadi bang, kita mau tanya siapa sih ini pendiri Sanggar Al Ma'ruf ini? Awal mulanya pendiri Sanggar Al Ma'ruf tuh bokap. Oh bapak Iya, sendiri ya? Jadi nerusin tradisi Betawi dari bokap, maksudnya biar kagak mati obor, biar kagak mati di tengah jalan Al Ma'ruf ini. Alhamdulillah. Iya. Jadi apa pernah ada wasiat dulu dari almarhum? Kalau kata bokap, perjalanannya Al Ma'ruf jalanin, jangan sampai putus di tengah jalan. Walaupun banyak rintangan gimana pun, terus jalanin terus insya Allah. Iya. Intinya istiqomah metawadu udah gitu. Istiqomah metawadu. Iya kadang-kadang ya kalau orang nggak siapapun ya udah naik dikit, lupe, sombong ya. Ya berarti tawadu ame istiqomah. Terusnya bang ini kenapa sih kan ini zaman modern nih, globalisasi ya kan, modern banget ya. Abang kan masih muda kan. Iya. Kenapa nggak gaul kayak anak-anak muda lainnya ya kan, mau main Mobile Legend, tapi kenapa abang bertahan dengan kayak begini gitu ya kan? Secara ilmu apa ya, secara kegaulan gitu nih unik banget kesannya ya, unik banget gitu. Tapi abang kok nggak malu untuk mempertahankan ini tuh gimana caranya? Karena tekad kita kuat sih bang. Kalau intinya kalau bukan kita siapa lagi yang jaga budaya Betawi, adat Betawi? Kalau bukan dari sekarang, apalagi sekarang mohon maaf yang namanya adat Betawi kan pengen hilang dimakan zaman, lama kelamaan hilang karena zaman modern sekarang. Makanya kita pengen ngebawa yang namanya sanggar itu biar lebih baik, biar dikenal lagi. Jangan di Indonesia doang, di Asia mungkinnya. Amin, amin, amin. Jadi gini bang, apa? Pernah nggak dapet ejekan dari teman-teman sekolah dulu? Pernah. Masih zaman aja lu kayak gitu. Iya, ya kan? pernah sampai sekarang. Pernah ya? Iya. Sekarang? Iya. Apa itu yang pernah diejek? Yang lebih kita Sedih gitu apa sedihnya Bang? Begini pas kita nikah ya, mau nikah biarin dah ungkapin perasaan aja. Lagi ngapain mau sih ame orang palang pintu yang dapat duitnya seminggu sekali, yang dapat Lah, duitnya seminggu sekali, iya. Iya. Itu Tapi banyak. Selain abang apa dapat job palang pintu ini, kira-kira kesibukan apa aja, Bang? Paling kita usaha dah, kecilan, usaha-usaha aja. Usaha ya, dagang ya. Ah, iya. Alhamdulillah. Oke. Terusnya pertanyaan berikutnya, Bang, nih. Kita catat karena lagi meriang. Iya. Terusnya, Bang, nih prestasi nih. Kenapa sih? Kok prestasi sih? Sanggar Al Ma'ruf ini sudah punya berapa murid nih? Dari semua apa jumlahnya tuh, cewek cowok atau cuma cowok doang? Alhamdulillah, Bang, kalau yang namanya murid ya paling bisa hitungan dah, kagak hampir ratusan gitu, Bang. Cuma di Slipi ada, di Kota Bambu alhamdulillah juga udah ada, Bang. Iya. Terus Iya. Paling sekitaran bangsa 30 atau 40 dah. Itu bisa dikit begitu karena memang peraturan di sini tuh seperti itu, nggak mau Ya, banyak-banyak. jadi mohon maaf, Bang, ya. Jadi kita di sini ngajarinnya anak SD doang, SD sama SMP kelas 1. Kalau udah 2 3 kita kurang kayaknya. Oh, Iya, iya, kalau yang betul. SMP-nya Kecil. paling dia nih. Iya. Anak kecil Kayak gitu. Murid abang tuh yang terkenal yang lucunya kayak ini. Kalau ya. kita demennya anak-anak SD. Iya, siapa tuh namanya, Aji ya? Aji sama Pak I. Pak I. Itu makannya nasi nih, Bang. Jangkrik. Roto. Berarti bisa ngelawak juga ya. Itu dia gabung sejak kapan, Bang? Haji Pak I gabung Haji Pak sejak I. 2016. 2016 Iya, ya. itu baru awal latihannya 2016. Al Ma'ruf ini, Sanggar Al Ma'ruf lokasinya gimana, Bang? Kalau orang mau ngundang atau apa, lokasi alamatnya tuh, alamat. Alamat lokasi Al Ma'ruf di Slipi, patokannya Wisma 77 Tower 2, Jalan G1, RT 5 RW 3. Nomor handphone berapa ya? 0882 0882 8995 8995 9544. 9544. Iya. Oke, dengan Bang Denny ya. Nah, iya. Itu apa aja, Bang? Apa cuma palang pintu atau gimana? Oh, banyak, Bang, kita di sini bukan palang pintu doang, Bang, kayak tanjidor, lenong, Gambang kromong. Gambang kromong, ondel-ondel, roti buaya, pokoknya semua Dekorasi tradisi Betawi. Betawi Ada ada ya? Di sini, iya. Ya, abang-abang dan pompo, jangan lupa like and subscribe Rumah Komedi Betawi. Sinetron Betawi. Ah, saya ada pantun nih, Bang. Gimana? Kalau saya cuma bisa bilang, Bang, mancing udang dapat ikan gurame, mancingnya jauh di Danau Setu. Yuk kita dukung rame-rame biar rumah komedi sinetron jadi yang nomor 1. Mantap.